kwa rodha odhie ogesoka kugoro kwage ya ndio chiti Isabella ni owe ni koira hoiti we joy ni owe ni koira hoiti abindu twale ndogo na ndenda kendete nano ni mukaruti wendo magatio wigwa niga kuita kalibonera Isabella eroda orega pi kana inga kuita naga gukona nandira nago kerera dimoine dina mondo Isabella eroda Tukakone Isabella eroda Nagaitierido Yatago Dr. Joe the Inowainoro TV wana tuzikiria gwaku moshi the Inowainoro FM tunakuona tena sana events ajab Ila kamete ditu kuima imalikia Nawe no ingira ngoro ni inyakuma Ona ngoro ni kwendete kuima idia Itikiria tu baby Itukakone Itikiria tu baby Itukakone Isabella eroda Rorega Kana ingane kuita naga gukona Nandira nago kerira dimoine dina mondo Isabella eroda Itukakone Isabella eroda Nagaitierido Yatago Dr. Joe wewe unajira wewe sabini na kuona sana Yori wake menendera kwa namna makeria tende mudakatago Ijoe umekula mujue kamera kidogo ina zoom